Сайн байна, нүхэд! Мүнөөдэр тантай буряад зоной ёһо заншал. Үдэр бүри ямаршье хүн ажабайдалдаа элдэб юумэ хэрэглэнэ. Зарим хэрэгсэлнүүдые өөрын гараар бэлдэхэдэ хүндэ бэшэ. Тиимэ ушарһаа боложо, таниие, нүхэд, буряад зоной зарим дархалалгануудтай танилсуулхаяа һанаатайб. Би мүнөө Ивалгын дасан ерээб. Дасанай хониной арһа элдэлгын үйлэдбэрилгын гэртэ ошожо, дэгэлэйнгээ арһа өөрын гараар бэлдэжэ туршахабди. Зай, нүхэд, ябая. Сайн байна, Түмэн. Сайн байна. Энэмнай Түмэн, арһашан, намайе мүнөөдэр арһа элдэлгэдэ һургаха. Һургахабди. Тиигээд, Түмэн, һураха һанаатайб. Мүнөө түүхэй һаял абтаһан арһа абажа, хубсаһа оёхын түлөө бэлэн болоторынь элдэхэмнай гү? Да, элдые. Тиихэдээрээ тэрэ арһа элдэлгэмнай хэды шата болохо байнаб? Найман шата болохо. Нэгэдэхи юумэнэй, арһа шахахабди уһан соо. Дабуутай уһан соо шахахабди. Тиигээд хоёрдохи юумэ ходо мездрение гэжэ халина ха. Үлүү үүхэн, мяхан, үлүү арһан дээрэнь үлүү юумэн хубаабахабди. Тиигээд гурбадахи угаахабди. Дүрбэдэхи пикелевание, дубление гэжэ процесс хэхэбди. Пикелеваниемнай юун болоно даа? Пикелевание гэхэдэ арһа зөөлэн болгонобди манай. Тиигээд и дубление гэхэдэ арһа хатуун болгонобди. Аха, зай. Зургаадахи процесс болоходо, арһа абашаад хэбтүүлхэбди. Долоодохи процесс болоходонь, жировка и сушка тэндэмнай. И наймадахи процесс уже арһа элдэхэ. Элдэхэ. Бэлэн болгохо. Бэлэн болгохобди. Тиигэбэл, туршахамнай гү? Да, туршахая. Тиигээд мүнөө ямар шатаһаань эхилхэмнайб? Арһа уһан соо шахахабди. Тиигээд арһа шахахадаараа мүнөө ямар амһарта соо хэдэг бэ? Манда иимэ амһарта юун соо, бочка соо. Ну, ямар амһарта, хэр томо байха юм тэрэ? Арһандаа болохо, хэр хэхэдэнь заахан юм хүртэхэл даа, нэгэ арһан болохо даа. Нэгэ 100 литр болохо. 100 литр болохо, ну. Зай. Тиигээд уһанайгынь халуун, хүйтэн яагаад яадаг бэ? Хүйтэн уһан соо, нэгэдэхи хүйтэн уһан соо хэнэбди. Аха. Шахахабди сейчас хүйтэн уһан соо. Аха. Тиигээд һүүлээрнь дулаан уһан соо. Һүүлээрнь уже дулаан уһан соо угаахабди. Ямар, хэды температура байхаб халууниинь? Халууниинь 36-һаа ехэ бэшэ. Ехэ бэшэ байха гү? Ехэ бэшэ. Тиигээд дабһаниинь хэр ехэ байха ёһотойб? Дабһа. Нэгэдэхи юумэндэ дабһа гэхэдэ 100 литрдэ 1 килограмм дабһа хэдэг. Тиихэдэр болохо. Тиигээд энэ шахаха гээшэмнай юун түлөө байнаб? Арһа зөөлэн болгоно, шахаха болоходо арһа зөөлэн болгожо, арһамнай зөөлэн болгожо, хуу яанаб, бэлэн болгонобди уже саашань элдүүлхэнь. Тэрэ. Но, нэгэдэхи юумэ норгоожо, хуу зөөлэн болгожо. Тэрэ бүхы хатаһан элдэб тэрэ. Хатаһан, да, тэрэ ноос мүн, юумэн хуу. Но, зөөлэрүүлнэ, аха, тиигээд, зай, ойлгоо. За, тиигэбэл ошожо үзэхэмнай гү тэрэ? Да, шахажа үзэхэмнай гү? Шахажа. За, ябая. Вот, иимэ арһа шахахабди манай. Но иимэ, иигэжэ хаталгалаан арһан. Но үүхэн, мяхан, юу юм, үлүү юм шэнь хуу эндэ абажа, арһа шахахабди уһан соо, зөөлэн болгожо. Тиигээд, вот, мүнөө эндэ бэлэн юм байна. Вот первоначально, зай. Ну, хэлэхэдэ арһа, иигээд, иимэ сушёный арһа хэдэгбди. Зай. Энэ үнэр танарын уһан соо үгы болохо гү? Үнэр танарын уһан соо уже һүүлдэшэхэ, юумэн дээрэ угаха, угаажа хуу үгы болохо. Зай. Угаажа хуу үгы болохо, тиигээд. За, ойлгоо. Иигээд тиигээд. Вот мүнөө эндэ тиигээд юун байна? Нэгэдэхи юумэнэй уже уһан соо шахаатай арһан байна. Тиигээд мүнөө энээниие гаргажа, мездрение, үлүү, тэрэ үүхэн, мяхан мүн хуу абахабди энээн сооньһоо. Зай. Тиигээд эндэмнай иимэ байлтагүй үйлэдбэрилгэтэй байхадаараа эндэмнай бэлэн шахаатай арһан байжа байна. Тиихэдээрээ бидэнэр эндэһээ тэрэ бэлэн арһые 12 саг соо шахаатай арһа абаад, энээниие танда харуулхабди. Тэрэ халимнажа, үлүү тоһын, өөхын, шорой, үнэр, маха юумэн хуу гаргаахабди тэрэ халимнажа. Ну, тиигээд энэ уһан соо уже бэлэн арһан байна. Вот, энэ арһамнай уже уһан соо шахаатай байна. Тиигээд мүнөө уже иимэ зөөлэн парное состояние болгожо, энэ эндэ иигэжэ гаргахабди сейчас. За. Энэ нэгэ яаха, орёохо, а? Орёохо, гаргахабди, да. Тиигээд би орёохо юм гү? Аха. Всё, да? Всё, иигээд бэлэн. Орёожо гаргая. А, иигээд, аха. Вот, иигэжэ гаргаад. Эндэһээнь абаад тиишэнь гаргаха юм гү? Эндэ абаад уже всё, абаад, аха. Аха, тиишэнь гаргаха юм, аха. А, Түмэн, энэмнай ямар шата гээшэб даа? Вот, энэмнай уже хоёрдохи юм, мездрение гээшэ. Аха. Вот энэ үүхэ, танар мяха мэн хуу абахабди энээн дээрэ. Не, арһа уже, мездра абахадаа энэмнай зөөлэн болоно даа, арһамнай тоже уже. Хуу уже элдэжэ эхилжэ бэшэ даа, уже процесс эхилбэ даа хуу. Аха, зэ. Иигэжэ тиигээд баряад мүнөө. Сейчас снимаю. Аха, зэ. Иигээд, аха? Хэды шангаар дарахаб? А, иигээл, иигээл. Во, зэ, зэ, зэ. Иимэ юумэн дээрэ, аха. Зэ, зэ, зэ. Иимэ юумэн дээрэ хуу. А, энэ гаража байна юм. Эндэ нэгэ шангаар дарагты хамаагүй. А, эндэ гү? А, зэ. О, тэрэ юун абтахын. Түмэн, энэмнай юун гэжэ нэрэтэй бэлэй? Энэмнай он хажуураар хэдэг, энэ хэдэргэ гэжэ. А, хэдэргэ, аха. Мездра снимаха юм. Тиигээд энэмнай хэдэргэ гэжэ нэрэтэй, энэ хэдэргээр халимнадаг тэрэ үлүү уухын, махын тэрэ үлүү юумэн хуу иигэжэ гаргадаг, халимнаха гэжэ нэрэтэй. Тиигээд бидэ мүнөө халимнажа байнабди. Вот энэ мездрениин тайлаад, иигээд хуу үлүү дутуу жир юумэн хуу абаад, арһамнай мүнөө зөөлэн, жир юумэгүй болоод байна. Вот иигэжэ тиигээд. Мүнөө угаахабди энэ арһа. А, энэ гурбадахи шатамнай, а? Гурбадахи шатамнай угаахабди энэ арһа. А, зэ. Уһамнай, вот, байхатай. Түмэн, энэ уһамнай хэды юутэй байхаб, температура? Эндэ 36 температура байхатай. А, зэ. Тиигээд 36-һаа ехэ байхагүй. Аха. Эндэ вот мүнөө байхада иимэ термометр бишни, асан даа. Так, иимэ термометрээр энэ мерянабди. О. А, 36. 36 хүрөө даа. Тиигээд. Зэ. Мүнөө тиигээд. Эндэ а, энэ угааха дээрээ юу хэнэ, юун болоно гээшэб даа? Угааха болоходоо, уже тэрэ тоһон, ну, үүхэн юу юумэн, тэрэ жир юумэн хуу угаажа абана. А, шорой юумэн, аха, шорой юумэн. Шорой үлүү дутуу хуу муухай юумэн хуу эндэ угаажа гаргана гэнэ. А, зэ. Ну и мыло хозяйственное мать. Порошок. Гурбадахи шатамнай энэ угаажа, үлүү шорой, тоһын үлүү юугыень хуу сэбэрлэжэ, эндэ угаажа гаргахабди. Так, угаажа гаргахабди. Тиигээд арһаа шэглэжэ угаахабди тэдэн соо. Иигээл хубсаһа угааһан шэнгеэр иигээд шиихэ гүб? Аха. Иигээд, аха. Хубсаһа угааһан шэнги шиихэ, угаахаб, но, иигээд. А, иигээл, аха. О, иигээд, иигээд угаагаад. А, иигэжэ гү? Аха. Арһаа иигээд, аха. О, иигээд нооһон мэн хуу угааха надо. А, хэды саг соо угааха болонобибди? Хэды саг соо угааха болонобибди? А, ну, нэгэ 30 минут соо, ну, 10 минут соо һайн угаагаад болохол даа. А, зэ. Һайн, һайн, тэнсэнээр угаагаад, тиижэ. Жин рэмэн. Получается, энэ талын, тиигээд энэ хойто талын тоже угааха надо. А, нооһын. Нооһын тоже. Нооһын, но. А. Иижэ гаргажа. Иижэ угаана даа. Бариад саашань так же иигээд хуу абанабди арһаа. А, зэ. Иигээд бажууха хэрэгтэй гү? Бажууха хэрэгтэй. Зэ. Бишье бажуухи хуу. Зэ. Хуу үлүү һайн хуу бажуужа гарганабди. Оо, яһала шорой гараа байна. Тиигээд? Тиигээд мүнөө гурбадахи процессымнай дүүрэбэ тиигээд. Дүүрэбэ гү? Дүүрэбэ. Тиигээд мүнөө уже дүрбэдэхи процесс хэжэ эхилхэ гэжэ. Тиигээд түмэн мүнөө энэ гурбадахи шатаяа дүүргэбэбди, тиигээд мүнөө дүрбэдэхи шатамнай юун гээшэб даа? Дүрбэдэхи шатамнай уже юун, пикелевание, дубление гээшэ юм. Аха. Эндэ уже бэлэн юун байна. Пикелевание, дубление раствор хэтэй. 100 литр тэндэ. 100 литр уһан гү? 100 литр уһан гээд. Тиигээд тэрэ уһан соонь юун хэгдэнэ бэ? Энээн соомнай уже хэхэдэ хромовый дубитель гэжэ юун хэдэг. Тэрэ химический элемент юун, уксусная кислота гээд. Тиигээд, а тэрэ юуниинь, ямар тэрэ бодосониинь энэ юугээ зөөлэдүүлнэб, арһаяа? Арһаяа зөөлэдүүлхэдэ, уксус, кислота. Уксусная кислота арһыемнай зөөлэн болгоно. Тиигээд юу юумэн, татагтана, хатагтана зөөлэн болгожо, юу юумэн хуу, ну, арһамнай зөөлэн болоно, в общем-то. Юу юумэн дээрэ яагаад, уксустай яагаад, тиигээд дубитель уже гэдэргэнь арһаа зөөлүүлээд хатуун болгоно. Бүхэтэхэнь. Бүхэтэхэнь, но. Мүнөө энэ пикелевание, дубление гэжэ шатануудта арһыгаа зөөлэдхэхын түлөө иимэ уксусная кислота 170 граммай иимэ бутылка соо 99 процентнэ уксусная кислота 12 бутылка 100 литр уһанда хэхэбди. Тиигээд саашань бүхэтэхын бодосынь хромовый дубитель гэжэ бодос, литр уһанда 8 грамм гэнэ. Тиихэдээрээ 100 литр уһанда 800 грамм хромовый дубитель нэмэжэ, тиигээд хуу хамта тэрэ рүүгээ энэ худхажа ерээд, энэ дээрэһээнь арһаяа шыхажа, тиигээд тэрэ пикелевание, дубление гэжэ зөөлэдхэхын, бүхэтэхын шатануудые ябуулхабди. Тиигээд эндэ тиигээд 12 час соо белкабди эндэ тиигээд эндэ. Зэ. Худхажа байха. Энэ раствор гараараа дарижа болохо гү? Үгы. Энэ раствор? Аха. Үгы, энэ уксусная кислота, но гараар дариха, специально бэлэй. Юу юумэн тиигээд эндэ гээд модоороо тиигээд худхаха болохо тиигээд. Зэ, энэ тиигээд арһаа иигэжэ шыхажа, бүтээжэ, иигэжэ худхаха хэрэгтэй. Энэмнай хатуу галдаха раствор гээшэ даа. Тиигээд энээрээ гараараа дайража болохогүй гээд. Модоор худхаад, альха тиимэ бэлэн бээлэй байха. Тиихэдээрээ энэ уксусная кислота гээшэтнай столовый уксус бэшэ, 99 процентнэ уксусная кислота хадаа гарыетнай, арһыетнай хуу дүргөөхэ. Тиигээд гараараа ехээр дайраһан хэрэггүй. Тэрэ бэлдэгдэжэ байһан арһамнай мүнөө шыхагдажа байна. Эндэмнай торолтогүй үйлэдбэрилгэтэй байха хадань торолто хэнгүйгөөр бидэнэр тэрэ хэгдэжэ байһан, эдлэгдэжэ байһан арһаяа дүрбэдэхи, табадахи шатаадань шыхаад байнабди, тэрэмнай тэрэ 12 саг соо шыхагдажа байна. Тиихэдээрээ бидэ энэ саашань ондоо арһа абажа, эндэ зургаадахи шатыень харуулхамнай. Тиихэдээрээ энэ зургаадахи шатамнай юун гэжэ нэрэтэй бэлэй? Зургаадахи шатамнай уже жировка гэжэ нэрэтэй. Тиигээд мүнөө жировка хадаа мүнөө синтетический масла юумэ хуу эндэ использовать болоно. Мүнөө уже тэндэ халаагаад, тиигээд тэрэ вот. Тэндэмнай 1 литр уһанда манай нэгэ АИ-12 гэжэ синтетический тоһо хэнэбди эндэ. Тэрэ юумэнэй яахадаа уһа юумэ хуу отталкивать болгоно эндэ. Арһа юумэмнай зөөлэн болгожо, тиигээд, ну, хуу туһалдадаг, һайн туһалдадаг, түргэн болохо. Тиимэ урайнхи сагаар хэхэдээ уже юумэтнай олин болоно, удаан болоно, что үдэрөөрөө хэдэг болоно. А мүнөө болоходоо уже, тэрэ мүнөө синтетический масла юумэ хэхэдээ уже түргэн болоно процессмнай. Тиигээд мүнөө вот нэгэ жировка гээшэмнай 1 литр уһанда манай АИ-12 масло хэнэбди, тиигээд скипидар, ПВЦ гэжэ хуу граммовка мэр хуу хээд, тиигээд мүнөө вот бариад түрхиин эндэ. Саатагаа бариад. Зэ. Иигээд зүб түрхинэ гү? Иигээд зүб түрхинэ даа. Иигээд. Иигээд һайнаар, һайнаар хуу, бүхы частьнуудынь хуу иигэжэ хуу түрхинэ даа будет эндэ. Зэ. Иигэжэ арһаа вот зөөлэн болгонобди тэрэ, жировкамнай хэжэ. Энэ зургаадахи шатаяа дүүргэбэбди. Түрхижэ, энэ элдэбын синтетическэ тоһо юумэн зөөлэлдүүлжэ, баһа тэрэ дэбтээжэ дүүргэбэбди. Тиигээд түмэн мүнөө саашань нэгэ энэ арһаяа яаха болонобибди? Энэ арһаа уже саашань мүнөө хатаахабди. Аха. Хатаахада уже элдэхэдээ бэлэн болохо. Саашань абаашажа хатаахамнай саашань. Зэ. Хэды саг соо хатаха ёһотойб? Энэ? Аха. Ну, энэмнай уже 6-7 час соо хатаха юмнай. Зэ, зэ. Тиигээд энэ тэрэ түрхиһэн юугээ талаяа доторынь иигээд харуулаад орёоходо һайн байха, тэрэмнай һайн дэбтэхэ. Тиигээд иигээд 6-7 саг соо хатаабал болохо гэжэ хэлэнэ. Иигээд дэбтээжэ хэбтүүлээд, и хатаахабди арһаа. Түмэн, тиигээд мүнөө тэрэ арһаа жировка тэрэ түрхижэ ерээд хатаабабди, тиигээд мүнөө саашадаа ямар шата, долоодохи шатамнай юун болоно гээшэб даа? Долоодохи шатамнай уже юун болоноб даа, арһаа уже элдэхэмнай сейчас. Хатаажа элдэнэбди манай. Аха. Харуулаад, намайгаа заагаад үгэхэ байгаат. Иигээд иигэжэ, иигэжэ хэбэд, иимэ станок дээрэ иигэжэ табижа ядабди. Иигэжэ элдэдэгбди, не, не. Не, не, ёо, иигээд. Бидэнэй үзэхэм гү? Үзэхэм гү? Ой, үзэхэм. Зэ. Эндэмнай долоодохи шата элдэлгэ. Элдэлгэ гээшэмнай арһаа зөөлэн бэлэн болгонобди. Иигээд элдэһэнэй һүүлээр арһамнай бэлэн болоод, энэ арһаараа хубсаһа, элдэб бүриин ондоо хэрэгсэлнүүдые уже хэхэдэ болохо. Тиигээд иимэ гар иимэ түлхи гэжэ энэ нэрэтэй. Энээгүүр иимэ гар түлхиөөр элдэхын түлөө ехэ баһа хүсэн хэрэгтэй байна. Гар эсэдшэмээр байна. Вот, иигэжэ, тиигээд ещё иигээд элдэдэгбди лопаткаар барижа. Иигэжэ разминка хээд. Арһаяа зөөлэн болгоод тэрэ. Иигэжэ зөөлэрхэн даа. Иимэ процесс. Иигэжэ бариад. Иигэжэ бариад. Би өөрөө. Бидэнэй гараар. Вот. Иигээд өөрын гараар үзэхэ хэрэгтэй. Һуража байһан хадаа. Вот и. Иигээд, аха. Зэ, ойлгоо. Вот иимэ процессоор тиигээд. Иимэ модондо иигэжэ хабшаад. Иигэжэ хабшаад. Аха. Потом уже энэ талаһаань теперь. Опа. Энэ талаһаань барижа, ещё баһа яана тиигээд. Дүрбэн сторонаар получается. Энэ нэгэ тулгааха гү? Иигэжэ тулгаад. Ой. Зэ. Энэ долоодохи процессмнай иигээд. В общем, ойлгостой юм байна. Тиигээд мүнөө энэ долоодохи шатын элдэлгэ дүүргээд, саашадаа юу хэхэ болонобибди? И уже эндэ болоходоо һамнаха болоно, энэ арһаа. Һамнаха? Һамнаха. Түмэн, мүнөө тэрэ долоодохи шатаяа, элдэлгэеэ дүүргэбэбди, тиигээд мүнөө наймадахи шатамнай юун гэжэ нэрэтэй бэлэй? Һүүлшын шата бэлэй гү? Наймадахи шатамнай уже юун болоно даа, һамнаха болоно. Һамнажа энэ вот улаан энэ нооһон юумэнэй хуу сэбэрлэжэ арһаа, эндэ юу юумэн хуу сэбэрлэжэ, нооһон юумэн тиишээ сэбэр болгожо арһаа бэлэндэнь уже яанабди. Оруулнабди, да? Да, уже бэлэндэнь уже хэжэ оруулнабди. Так, арһаа иигэжэ баряад, иигэжэ һамнадабди эндэ. Каждый юуень хуу иигэжэ һамнажа абаад, нооһомнай иигэжэ сэбэрлэхэнь даа. Нооһомнай иигэжэ сэбэрлээд, иигэжэ вот. Иимэ байхада вот иимэ болоно даа уже. Но. Үзэе, туршая. Үзэе. Эндэһээ иигээд болоно гү? Эндэһээ болохо. Болохо. Зэ. Түмэн, энэ юумэнэй юун гэжэ нэрэтэй бэлэй, энэ юугээр һамна, һама гэжэ нэрэтэй гү? Ну, вот иимэ һамна. Иимэ һамна, түмэн магазин соогоо абадаг тэрэ. Юу, стройка магазин соогоо иимэ модон һамнууд. Худалдадаг би иимэ, но, табин соогоо. Тиигээд абажа. Тиигээд энэ һүүлшын шатамнай наймадахи иигээд арһан элдэлгэ иигээд дүүрэхэ байна. Тиигээд энэ нооһомнай иигээд энэ һамнагдаагүй байна. Тиигээд энэ һамнагдаһан иимэ зөөлэн гоёхон болоно гээшэ даа. Тиигээд энэ наймадахи шатамнай һамналга гэхэ юм гү. Но арһа элдэлгэ дүүргэхэдээремнай энэ найман шатаа гаража, хубсаһа оёходо, юушье хэхэдэ уже бэлэн болоод, иимэ зөөлэхэн гоёхон, хоншуухан, зөөлэхэн болоно гээшэ даа. Гоё дэгэл болохо байна. Зэ, түмэн, иигээл ехэ гоё юумэндэ хаража, һуража, мүнөөдэрөө гарабаб. Тиигээд энэ арһаар тиигээд саашадаа юушье хэхэдэ болоно гээшэ даа, ха? Гутал. Гутал, хубсаһа, үбэлэй хубсаһа, юу, машина, юу юумэндэ. Уже энэ арһаар уже хэхэ юумэн уже олон болоно даа. Бээлэй, малгай, хубсаһа, гутал даараха, машина даараха, хүнжэл юумэ хэхэ. Һуудал. Һуудал болохо, но. Тиигээд иимэ хэдэн найман процесс тиигээд гараад, арһамнай вот иимэ юумэтэй болодог. Иигээд тиигээд мүнөө выделкамнай гээд, юумэнэй гээд дүүрбэ даа гээд. Зэ, нүхэдүүд, иигэжэ Ивалгын дасанай түмэн арһашан иигэжэ намда иимэ урданай дархалга, ёһо заншалаар яагаад хэгдэдэг бэ, энэ тэрэ гэжэ хуу харуулжа үгэбэ. Тиихэдээрээ иимэ гоё арһа элдэхэнь хүндэ бэшэ байна. Иимэ зөөлэн, ямаршье магазинһаа дутаггүй иимэ гоё арһатай боложо, иигээд өөрөө гэртээ хэрэглэхэдэ болоно. Хүндэтэ нүхэд, иигээд мүнөөдэр арһа элдэжэ һурабабди. Тиихэдээрэмнай энэ түмэн арһашан маниие хүнгэнөөр яагаад арһа элдэжэ бэлэн болгохоб гэжэ харуулба. Тиигээд энэ өөһэдөө харанагты, иимэ гоё зөөлэхэн, сэбэрхэн иимэ зөөлэн арһа бэлэн болоод байна. Тиихэдээрээ мүнөөдэрэй хэшээлэмнай дүүрэбэ. Тиигээд, нүхэдүүд, дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.